Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇi vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇi vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇi vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇi vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇi vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇi vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇi vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇi vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇi vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇi vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇi vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇi vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇi vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇi vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇi vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ.